Meupahan hai kamoe até keuadaan gurée-gurée kamoe bandum nyang sesuai dengan jadwal kegiatan nyang ka neukirém bak kamoe. Nyang pertama, tapeugöt acara berbuka bersama, kemudian neupimpin sembahyang berjamaah dari mulai sembahyang Maghrib Isya, salat tarawih, serta ditutup dengan salat witir dan ditutup dengan doa. Kemudian di penghujung acara malam nyoe, teuntèe na saboh acara nyang kamoe preh-preh, yakni merupakan ceramah rohani atau ceramah yang akan disampaikan kepada kamoe. Semoga ilmu nyang kurang nibak malam nyoe kepada kamoe bermanfaat bagi kamoe untuk uroe nyoe dan masa-masa akan datang. Oleh karena nyan, nah, memang rangkaian acara dari awal sampai ke akhir, le acara ka talaksanakan, maka bèk taboh watèe untuk mempersingkat watèe kepada gurée nyang selaku penceramah malam nyoe, kamoe persilakan dengan sepenuh. Namun sebelum jih, kamoe atas nama pengurus masjid sekaligus mewakili seluruh masyarakat Gampông Beurandang, Kecamatan Koto Beureulak, meulakée meu'ah beurekat kepada gurée bandum. Nyoe keunoe keuadaan kamoe, nyoe keunoe keuadaan gampông kamoe. Meunan cit mungkin bunoe na merasakan sajian berupa alat buka dan khanduri. Atas segala kekurangan bak kamoe, kamoe lakée meu'ah beurekat. Dan lôn mewakili pada seluruh masyarakat dan juga pengurus Masjid Nurul A'la Gampông Beurandang nyoe, dari awal acara sampai uroe nyoe, lôn lakée meu'ah beurekat dan lôn akhiri dengan billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada gurée, kamoe persilakan dengan segala hormat. Ah, jak nampak. Jak. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah sembahyang tarawih yang terhormat, marilah pada mulanya kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah sampai dengan saat dan detik yang berbahagia ini masih diberikannya kepada kita kesempatan hidup, kesempatan untuk menghirup segala udara-udara Allah, kehidupan untuk mencicipi segala makanan-makanan yang telah kita usahakan daripada semenjak bangun paginya kita hingga kepada saat berbuka tadinya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berpesan melalui malaikatul Jibril, "Jangan adalah kita bahagian daripada orang-orang yang didoakan celaka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana dikatakan dan disampaikan oleh Ibnu Qayyim, bahwa ada tiga golongan manusia yang Allah doakan celaka, artinya didoakan celaka oleh malaikat Jibril, kemudian diaminkan oleh Rasulullah. Yang pertama, hadirin, orang yang didoakan celaka oleh malaikatul Jibril dan diaminkan oleh Rasulullah, pas ketika berbetulan Rasulullah menginjak kakinya, ibu, pada anak tangga pertama daripada mimbar khutbahnya. Maka ketika itu dihampirinya Rasulullah oleh malaikatul Jibril, maka kemudian malaikat Jibril berkata, Celakalah bagi orang-orang yang dia mendengar disebutkan namamu, wahai Muhammad, tetapi dia tidak mau berselawat kepadamu, maka adalah ia orang yang celaka. Amin, kata Rasulullah. Sama dengan, Teungku, dalam tata laksana sembahyang tarawih yang kita lakukan daripada semenjak 1 Ramadan hingga kepada malam ini 17 Ramadan, masih banyak orang yang lesu ketika berselawat bagi Rasulullah. Nah, nyang limiek-limiek leumot, Teungku, hi-hi keuneuk han habéh lé tarawih keunan. Salatut tarawih Ramadan rahimakumullah. La ilaha illallah. Nah, nyang meunan, Teungku. Padahai bah lheueh pajoh mantong harta Tuhan bunoe kon, sie kaméng na pajoh, boh reuteuk pih na ubat reumatik maksud jih. Tapi kenapa kita semangat ketika mencicipi nikmat Allah, ketika ibadat masihlah kita lemah dan lesu? Sang gohlom sinkron, Teungku, nyan han cocok bak geutanyoe malée deungon Allah. Ilôn lôn saja lôn dong bak ujong jih raya-raya lôn kheun seulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Geukheun di bileue. Na nyang seuôt lam kawan. Sallallahu alaihi wasallam. Nak jadeh maté Teungku nyoe malam nyoe, lateh lé deh. Tapi kan hinoe Teungku di bak gob, bentuk salah droeneuh. Pakon han beutrang laju biôk, bèk jeuet teutap musu. Sallallahu alaihi wasallam. Kan hana le that habéh energi Teungku nyan. Kadang ureueng seuôt seulaweuet lagèe keuneuk-keuneuk maté treuk. Ha, lagèe haba teupeugah tanyoe Teungku. Maka bagaimana Jibril mendoakan celaka kepada orang yang ketika disebutkan nama Nabi Muhammad, tetapi dia tidak mau berselawat kepada Nabi? Hai tem kheun ngon seulaweuet nyan, Teungku. Hana sie taneuk peugah nyang ingkar-ingkar kepada hana sunat seulaweuet, nyan urusan jih ngon mak jih. Bèk urusan jih ngon geutanyoe, Teungku. Ya, benar. Sudah, itu yang pertama. Yang kedua, celakalah, kata Jibril ketika Rasulullah berada pada anak tangga kedua daripada mimbar khutbahnya, maka Jibril berseru dan berkata kepada Rasulullah, "Celakalah orang-orang yang disempatkan hidup bersama orang tuanya di bulan Ramadan, bahkan daripada bulan lainnya, tetapi dia tidak berbakti kepada orang tuanya." Amin. Geukheun Nabi tu. Ma ngon yah teuh mantong, Teungku, tapi mantong geubuka puasa ngon ie putéh uroe nyoe, peue guna jeuet keu aneuk, acén bayang sigoe sét. Ilôn hanjeuet lôn peugah haba leumah-leumah leumbut that, Teungku, nyang lagèe nyoe. Ka gata ka keu gata, seunang ka keu seunang, hana seunang ka keu hana, Teungku. Ha, kan? Tujuan teugot sabat. Na ureueng teuma seumiké brok that gata that keu Teungku nyang geupeugah haba. Bah beugata biôk. Ladôm ureueng le keu prip ka, Teungku. Watèe tayôb biôk-biôk han göt deuh, beutakuk lam punyueng, na nyang su azan ibinéh meuseujid, hai jak seumayang meuseujid, Teungku. Ka nyoe keu Teungku tu. Nyoe bit keu. Na nyang lam meuseujid iteubiet jak woe, han jadeh seumayang. Padum brat na keu lom. Hadirin sidang jamaah. Mantong maku teuh, setidaknya kita berbakti kepada mereka. Maka sebelum sampai Ramadan, Teungku, di mana tempat pengajian nyang na hadir ulôn tuan. Dan ulôn tuan kon ureueng malém, galak-galak jeuet keu ureueng malém. Semoga Allah neubi malém. Meunan tu. Lôn peusan, Teungku, jamaah. Dulu engkau pernah pinta dengan orang tuamu, setiap kali lebaran engkau diberikan baju baru. Tapi setidaknya dekat dengan Ramadan, engkau persembahkan satu hadiah untuk orang-orang tuamu. Tiap bloe, Teungku, mija krông brok Wadimor sikrek 80 ribèe. Tajok keu maku teuh, yah. Nyoe pat ija krông sikrek, laén pih hana peue lôn neuk bi keu droeneuh untuk neuseumayang tarawèh. Padum droe ureueng, padum droe aneuk nyang na peubuet meunan, Teungku. Mak, lôn peugah bak ureueng nyoe, jamaah nyang beuet ureueng inong. Droeneuh mungken neubloe leukong barô dan na ureueng bloe, na lakoe aneuk, ureueng nyang na péng uroe nyoe. Kemudian dibloe leukong-leukong barô keu droeneuh. Tapi tidakkah engkau ingat bahwa orang tuamu yang perempuan, dia tidak pernah memakai dan menggantikan daripada telkom-telkom barunya? Nyoe keuh nyoe, Teungku. Nyoe, Teungku. Nyan baru teuingat keuh. Nyoe ureueng agam ka meumitée, Teungku, ma cakap lôn peugah. Ka putéh jago-jago kan nyan baru teuingat. Oh, nyoe, Teungku. Nyang keu saat nyan baru kheun tiga sen. Nyoe, Teungku. Hai Teungku, cit nyoe, nyang gohlom nyoe kon gobnyan. Banyak masih orang-orang yang melupakan daripada jasa baik orang tua. Padahal apa salahnya ketika pagi Lebaran mereka memakai telkom dengan telkom baru, kemudian mereka melaksanakan ibadah solat hari raya pun dengan telkom baru watèe ibi di aneuk. Ikheun dingon bak ngon hai sudah nyan umi ikheun. Tadi that leukom gero na. Alhamdulillah hai mi. Alhamdulillah hai sudah kasôm. Na iwoe aneuk lé lôn bak ikeureuja, ipuwoe hai leukom baru, saboh cukup galak lôn, lôn sôk, nyang keuh lôn, lôn sigalak lôn, lôn eu lagèe hai leukom droeneuh. Tertarik Teungku, termotivasi ureueng laén untuk dibloe lom hai leukom nyang saban ngon nyang tajok tanyoe keu mak teuh Teungku. Nah, maka saatnya sungguhlah hati orang tua. Kalaupun dia berkata, "Bèk, adik hai aneuk hai keupeue tajok keu lôn." Tapi beuteupeue Teungku, di dalam pemberian kita itu sangat dibanggakan oleh orang tua kita, pun tidak di hadapan kita. Oh, main Teungku, bak tua bah lu sakét lu nah. Di jép ie sigoe-goe dak dong hana peue Teungku, nyan peumeu'ah. Sudah, yang kedua, yaitu orang-orang yang masih dihidupkan beserta dengan orang tuanya lebih-lebih di bulan Ramadan, tetapi dia tidak berbakti kepada orang tuanya. Yang ketiga, orang-orang, kata Jibril, celakalah orang-orang yang disempatkan hidup di bulan Ramadan, tetapi dia tidak berpuasa Ramadan. Amin, geukheun Nabi. Man keupeue tiak hormat Teungku keu ureueng nyang hana puasa teuh? Di na hana hormat Teungku di dalam hukum fiqah, seuhemat ilmiah ulôn tuan. Orang yang dengan sengaja tidak berpuasa Ramadan, maka kewajiban baginya imsak. Peue makna imsak? Hanjeuet pajoh sapeue Teungku. Dum ureueng sakét, wajéb imsak. Bagaimana maknanya? Oh, ketika trok tép jieb ubat, barô jeuet jieb ie, jeuet pajoh bu jieb ubat Teungku. Lheueh nyan hanjeuet cit pajoh boh-boh peue-peue nyang galak. Kan bak meuntang-meuntang sakét jeuet pajoh bu, bak meuheuet até droe ju. Pane na meunan Teungku. Peue bang ka mentang-mentang hana puasa, tanyoe musafir kebetulan berada di desa Berandang, kemudian kita berkeliaran makan di jalan-jalan, itu pun salah besar. Kon lagèe nyan makna Teungku, wajéb imsak. Sinisnya lagi, yang sengaja dengan keadaan tidak berpuasa, maka wajéb bagi peulisi-peulisi geudrop. Nyang bak peulisi Rantau Panyang ka lôn peugah di kulo yue drop. Awaknyan lheueh na puasa, oh, mi. Geuyue drop lam kitab Teungku, wajéb ditahan ia dan dibuikan ia. Peue tabui nyan? Nyang keu krengkeng Teungku hai, mantong gata hai droeneuh. Wajéb pasoe lam krengkeng sapeue hanjeuet bi. Pakri cit? Kurong droe. Teuma Teungku ilée rumoh droe trok nyang hana puasa, lôn mak sinyak, aneuk miet, aneuk miet nyang tuha, aneuk miet nyang muda, aneuk miet nyang tulot. Nam tujoh, man tujoh meuh tan meupuasa, pakri Teungku. Nyan mandum-mandum pakat aju. Ayo kita setuju, semua masuk dalam kamar. Bikin celah jendela sedikit, kemudian masuk ke dalam kamar semuanya. Kunci kamar itu, kemudian lemparkan kunci keluar. Sehingga lé geutanyoe hana pat jalan dan hana cara untuk takeumeuk cok ie, takeumeuk cok makanan, untuk takeumeuk pajoh sama-sama di rumoh tan tapuasa, man saboh kru di tan tapuasa di rumoh. Nyan jalan. Oh, troh tép seupôt uroe takue bak ureueng tulông. Pane roh ureueng maté, soe putra ka bala. Troh ureueng rumoh nyan tu, "Hai putra tulông-tulông." Neutulông cok kunci, siat nyoe kamoe pih karab maté mandum. Peulisi pih tem krengkeng, ku imum tem krengkeng, pak keuci ya ék beuna krengkeng beutôi. Di kamoe ka keu tu krengkeng droe keu droe. Neutulông cok that kunci, ka jeuet buka puasa neu ka gatan. Watée saah nyan kheueh Teungku baru leluasanya orang yang sengaja tidak berpuasa untuk kemudian mencicipi makan dan minumnya. Oleh karenanya, Ibu, jangan pernah melayani sosok suami yang dengan sengajanya meninggalkan puasa, kemudian disuruhnya ia untuk ibu-ibu masakkan makanan, sediakan minuman, sebab itu adalah dosa. Dosa dengan Allah. Ketika geutanyoe han tataat ateueh peurintah maksiet keu Allah, han jeuet cit geutanyoe keu brok akai dan nusyuz bak huköm Teungku, hai mak meutuwah. Bék neubi ju keudeh, neupura-pura hana ju. Bék niat tagun bu pih droen peukat that-that. Satu pendapat, seiman seagama, tidak puasa semuanya satu rumah. Nyang cukup jrat model-model nyan rakyat Pageue Chik. Meunyo na hinoe neutot rumoh-rumoh keudeh, meuhan lét ju keudeh ban neubi duek lé hinoe. Pakon Teungku? Pakon lôn peugah meunan? Peureulée nanggroe geutanyoe beumakmu. Peureulée teumpat geutanyoe mita raseuki dak jeuet beubék habéh-habéh raseuki. Tapi rakyat bergelimangan dengan maksiat, bahkan dia berbuat dosa-dosa besar di bulan Ramadan, justru dapat menjauhkan rizki-rizki daripada geutanyoe Teungku. Sehingga untuk mudah raseuki, geuboh jaminan di Allah. Bagaimana jaminan Allah? "Lau amanu lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Andai seluruh penduduk kampung itu semuanya beriman, taat kepada Allah, maka Teungku segala keberkahan daripada langit dan bumi Allah curahkan kepada masyarakat Gampông Beurandang Teungku. Masjid pageue-pageue habéh mandum ék takeramik, ék tapeugöt, ék tacét, ék paih gét teumpat taibadat keu Allah. Tapi coba Teungku, kalau hanya tiga orang yang narik ke atas, kemudian 14 orang yang narik ke bawah, kapan selesai masalah kita? Hadirin sidang jamaah, maka pada malam yang berbahagia ini, kiranya HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh, punya inisiatif pada beberapa hari puasa yang lalu untuk kita laksanakan safari Ramadan. Maka kita pilihlah daripada empat masjid saja, Teungku. Mulai daripada pertama masjid geutanyoe nyoe, wilayah 1, kemudian wilayah 2 malam singoh di Tajul Ula, kemudian wilayah 3 malam 21 di Seuneubok Barô, kemudian malam 19 di Masjid Al Abrar, Pasi Putéh sebagai sentral kecamatan. Artinya safari HUDA di kecamatan. Maka sigohlomnya, Teungku, seulaweuet ngon saleuem sama-sama geutanyoe meudoa beuneupeutrok lé Allah Subhanahu wa Taala kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kiranya segala syafaat-syafaat yang dijanjikan oleh Rasulullah di bulan Ramadan sertanya diberi kepada kita, lebih-lebih di pagi hari Lebaran. Maka sayugianya hadirin sidang jamaah, puasa nyang mantong tinggai padum-padum uroe treuk nyoe, bék geutanyoe keubah. Artinya peue? Kalau seandainya dengan sebab pekerjaan Teungku sampai suah takeubah puasa, sampai suah tabuka puasa, leubeh gét bék keureuja Teungku, han maté deuk geubri di Allah. Peue makna bahasa ureuëng jameun tiep mita sidroe na Teungku sibuleuen tapajoh? Meumakna peue? Bék tameualasan keureuja di buleuen puasa Ramadhan, sehingga lé geutanyoe roh tabuka puasa, Teungku, keu buka puasa hék that, Teungku, keu hék that cot sawét. Karena hék cot sawét Teungku geujieb teu ié meuglok, glok, glok, yub peureudée sawét. Keu buka puasa hék that Teungku, Tuhan ka geuteupeue cit hék. Lah hana tateunak Teungku, nyang paih geutateunak ureuëng meunan. Antang lé soe keu Tuhan nyoe. Model jeuet peugah meunan-meunan. Adak Tuhan ka geuteupeue cit hék ku ilong teungoh kucot-cot sawét kujieb ié dua neuk hana kupuasa. Ka roh sah lé huköm. Nyang model nyang keureuja Teungku ka meuramah teuh. Tameudoa bak Allah Teungku. Beu-ék takeubah keudeh keureuja nyan meunyo teukeudi gara-gara keureuja suah tabuka puasa Teungku. Sabab pakon? Desya teuh. Oh, han tapatéh, pané roh desya Teungku. Singoh uroe kiamat hana pat peugah teulah sabab. Andai na pat peugah teulah, jeuet sama-sama singoh tasaksi Teungku. Hadirin sidang jamaah, kemudian selanjutnya pada keluarga dan sahabat Rasulullah sekalian turut serta kita doakan disampaikannya selawat dan salam kita. Kemudian kepada para alim ulama Allah kita doakan diberikan kesehatan dan kesempatan untuk terus kita bersua dengannya untuk kita menuai segala soalan masalah agama sehingga dapatlah kita beroleh solusi daripada segala apapun masalahnya. Maka Teungku, gurée-gurée nyang kana sajan geutanyoe neujaga beugét neupapah, bék neupeuphép, bék neupeubrok, bék neupeukhek, bék ngon gara-gara droeneuh reuloh peue-peue laén. Ka hana tem dukong meuseu nyang kana neuminah neujak lam paya ju keudeh, bék neumeurusan sapeue Teungku. Bék lheueh neujak beuet hana tem, thong beuet hana tem, neudukong ureuëng beuet hana tem, neubantu dayah hana tem, neupeukhek nyang na jeuet neuh. Nyan bék Teungku neuminah beujiôh keudeh, nyan laknat Allah, han jeuet sagai na meunan. Na gata lé Teungku? Neuseuôt hai meusikrek. Na gata? Oh hana, tapeugata biôh teuk, seulom mantong. Nyan bék meunan, Teungku. Sampai Rasulullah geutham bak geutanyoe, "Wala takun khamisan." Nyan hadis ujong lôn kheun, Teungku. Karena bak phon hanjeuet lôn ilôn, hanjeuet kon ureuëng malém, ka lheueh lôn peugah baroe. Geutanyoe geuyue udeb lam donya nyoe beujeuet keu salah sidroe daripada peuet boh golongan. Golongan pertama, além. Beujeuet keu ureuëng malém tanyoe. Man pane item malém lôn, Teungku, dum tapeuet watée batée ka. Ata tabeuet malam minggu nyoe, gohlom trok malam minggu keu ka tuwoe. Hai tem malém lé, Teungku. Jadilah kita muta'alim, beujeuet keu ureuëng malém, ureuëng jak beuet, beugalak keu malém, mangka gelong galak keu malém, Teungku. Malém geubi di Allah, lom lakée beugeubi, Teungku. Nah, amin sigoe-goe, amin. Beu keu malém keu muksal nyan, meunan keu, Teungku. Ya kan? Ha. Beujeuet keu muta'alim, Teungku, bék maté teumpat beuet geutanyoe. Nyoe kheueh tujuan huda salah saboh, Teungku. Visi geutanyoe ubena ulama dayah Aceh, lheueh tawoe gampông, Teungku, tameusaboh beuna teumpat beuet, Teungku. Bék tameupeukhék-peukhék. Bék tanyoe lagée model prinsip siwah lam blang, Teungku. Óh mantong na siwah lam blang, jaroe canggang sagai-sagai hanjeuet keuraja, Teungku. Óh masa jeuet daruet canggang keuraja, daruet cemblé keu meutinggi-tinggi itu, hana apa pakai? Apakah dengan ilmu kita ingin mencari jabatan tinggi? Ternyata kon, Teungku. Peue cit? Tamita ridha Allah sama-sama di teungoh mandum-mandum masyarakat daripada beurandang nyoe geutamong syurga Allah. Aman. Oh, meng bang keuchik jameun droe di donya keuchik lôn. Nyang keuh droe keupi rakyat lôn jameun nyoe ka teumpat dua dalam syurga nyoe. Alhamdulillah. Meunan. Di Teungku Imum bigoe, oh, na goe Teungku Imum pat sagoe jih. Nyang keuh geutanyoe singoh. Merasa bahagia. Kenapa? Daripada dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah. Nyan tabe tameudoa, tabe tameudoa, Teungku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Balée Teungku baroe saboh baleueh boh, kuboh minyeuk reuncana cit keuneuk tot treuk, beupacan troh atina fid dunya hasanah. Na balée-balée na reuncana gob seudeukah, taléh seudeukah lé geutanyoe tapeugah, "Hai, bék lé seudeukah keunan ka leubeh barang." Seudeukah u balée lôn teuma, ilôn pih hana lheueh lom. Nyan ban model Teungku lawét nyoe. Sagai-sagai hai geu teukeudi gob maju, Teungku. Nyan ilôn model-model Teungku lagée nyan gob tapeumaté udeb, Teungku, bék lé udeb, keupeue teuma rusak mantong. Ho taneuk ba Teungku model brok até. Lheueh Teungku brok até keubai lé. Meuseu ureuëng awam, ureuëng biasa, ureuëng hana beuet, hana sikula, Teungku brok até sang wajar takheun, kan? Pakon hana pendidikan nyang wajar. Nyoe na Teungku brok até meukurok parek, Teungku, hai meudaeu pih. Ya, ban nyoe bak lôn, Teungku, nyan apa pakek mubé padé pih. Ka nyoe lom na? Keuneuk geupeugah Teungku lam matan kitab, pak geukheun, "Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin." Ureuëng-ureuëng meuileumé nyoe hana geupeuguna ileumé, hana geumanfaat ileumé, han ék geupoh nafsu dan amarah brok lam até. Kasyajarin bila samarin, keupeue cit kitab-kitab tasawuf hana saban that lagée bak kayée tan muboh, keupeue teuh ho neuk ba. Akhé nan teuglong-glong mandum, teuntèe baca doa bak gobnyan geukarat. Kiban geukarat. Ubena nyang jeuet geudoa geubaca jih mandum gobnyan. Hana geuteupeue poh 12 ka. Di jamaah habéh deuk ka dum. Ka geupéh-péh pruet bak khauri hijrat, ka na deungoe. Geutarek doa ubé jeuet geuh, ubé nyang ka lheueh geuhafai mandum geuimplementasi inan. Mandum inan geusuet. Nyoe teuntèe baca doa di Teungku meutuwah nyan. Seutayue pimpin Samadiyah nyoe bak ureuëng kaya gobnyan 100 goe kulhu. Nyoe bak ureuëng gasien sang-sang jih 11 goe keuneuk maté geuteuk. Maleh na inoe, oh, meununggu sabab gob ideh inoe bak tanyoe hana, insya Allah. Ilôn trok bak tingkat keunan han setuju bak lôn Teungku. Meunyoe bak ureuëng kaya dan Samadiyah 10 goe, bak ureuëng gasien 10 goe cit. Bantara meunu makanan teubiet kueh bingkang na ka leuphék, leumot, meunan leumiek, leumot nyoe-nyoe kon. Di timphan bika saboh iteubiet rot deh sagoe jih teupông rot noe saboh. Hana can. Jamaah, sama-sama geutanyoe Samadiyah kepada Ahlul Bait. Ya, ayo kita Samadiyah. Astaghfirullahalazim. Geudong di peurumoh, ya Allah, ai teubak dum nan ari Teungku geumeudoa i rumoh lôn. Hék, kupeugöt timphan, kuphék-phék bunoe kon. Cit dum noe jeuet, ku ai teubak sampoe troh keunan ari keudeh sehingga i kamoe. Hana sapeue bileueng nyoe, hana harapan sagai, sang meudoa geutueng di Allah. Nyan teungku model. Itu juga karakter yang mesti dirubah daripada diri seseorang. Nyata nyan pat tarumpok teungku apabila na geutanyoe dalam muta'al. Oh, dah teungku. Kipai lé peugah haba ngon droeneuh. Bila na geutanyoe dalam muta'allim, baru tateupeue na koreksi-koreksi nyan teungku. Nyang keulhèe, mustami'an teungku. Beujeuet geutanyoe keu ureueng nyang meudeungoe. Peue deungoe? Kon deungoe-deungoe sagai, miseu lagèe malam nyoe, kon na ceuramah agama nyoe, kon le peue nyang ka lôn peugah bunoe kon. Ha. Siat teuk inoe dang-dang le lom. Kira-kira nyang keubaikan teungku neudeungoe, neutueng, neucok. Bèk neukalon watèe lôn, meunan watèe lôn cukôp masalah. Pakon masalah teungku? Hai lôn peugah droe, kon ureueng malém bunoe. Ha. Neu-eu putra lôn peugah. Nyan nyang neutueng, seandainya beutôi neucok, meunyo hana beutôi neutanyong bak gurèe lom keudeh pat gurèe. Na ayah lom pat gurèe. Neutanyong. Ka meunan. Kemudian hanjeuet jih geutanyoe sibagoe mustami'an, ureueng nyang deungoe ileumèe. Setidaknya adalah geutanyoe sibagoe ureueng nyang peugöt-peugöt kupi keu ureueng nyang mita ileumèe tu. Nyoe ka le na nyang ladôm kan, nyang malam nyoe lheueh geuintat kupi keubeudôh ka geujak woe ju gobnyan. Seumayang tarawèh tan sapeue han gobnyan. Nyang penting jatah kupi ka lheueh. Nyan na cit saboh göt cit teungku. Hai ka nyoe lé. Lagèe intat kupi safari na troh ureueng uda nyoe nyoe beutôi. Na geuba khauri lé Teungku Imum nyoe, biet nyoe, oh, geuba ju nyan. Lheueh geuba ka lheueh ka geubuka puasa, han cit tam geupuasa, pi buka man. Geubeudôh jak woe. Seumayang tarawèh han, seumayang isya jikatan. Nyoe meudawa tajak tiak u rumoh jih teungoh-teungoh geuh. Geubeudôh teuk jula-jula malam geumeurabang teuk geupajoh makanan peue nyang geuéh teuk lom. Sawoe-sawoe hana pajoh singoh beungoh, pajoh bulan peue nyang hana pajoh tu. Nyoe model teungku. Ini pun baik adanya keubanding daripada nyang geutham lé Rasulullah, "Wala takun khamisan." Bèk na geutanyoe ureueng daripada golongan nyang keulimong. Soe? Ureueng peureuloh syiar. Ureueng peureuloh syiar. Gob kai keuneuk jak takawét nyoe hai, keuneuk jak lé kayue kupi lé waneuk teuk. Peue that dah meukamat talom. Nyan contoh kecil. Ka keuh seungab bak keudè, meunan lheueh kamat lah beu teujak, ka lheueh kamat ka troh keudeh, ka lheueh inca ka beu teuh. Ka na jadeh lom jak. Maleh na inoe hom teungku. Nyan model. Ka reuncana ka dari rumoh keuneuk jak seumayang tarawèh teungku. Tapi karena na ngon paih that alèh program peue singoh. Geuh tu ha, hon jak, hari janoe jak masjid, bèk lé keunoe jak lé that. Nyan lé na hom teungku. Keunoe jak lé that, na peue nak peugah. Aku duek di inan bak sagoe keudè gob. Peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, ka kamat. Ka keuh keujadian hana leupah keunoe teungku. Itu adalah bahagian orang yang kelima, yang ia tidak pernah ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bahkan ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Padahal kita harus menyadari bahwa beutatulông meunulông teungku, bèk ngon gara-gara hôi geutanyoe sehingga hana jadeh tarawèh ngon. Desya teuh. Bèk ngon gara-gara tapeutaba ié tubèh saboh glah lé geutanyoe hana jadeh jak seumayang jamaah teungku, nyan desya teuh. Meukarat geukayôh itangen keuneuk jak seumayang jamaah i meuseujid. Tahôi tanyoe teungku bèk lé karat that-that keunoe jak lé, jak tubèh lé saboh glah. Hana tuha bayeue pre, ata tinggai sabab. Nyata bunoe kon wah bloe. Nyan model teungku. Itu juga soalan daripada até geutanyoe. Yang terkadang disadari ataupun terkadang memang ka meucacah teungku. Toh contoh nyang ka meucacah. Nya lagèe aneuk-aneuk miet lawét nyoe tu. Ipuasa, ipuasa, main judi, main laju nyang bak HP, putai nan chip domino, putai nan até. Nyan bah geuchik tanggong jaweueb droeneuh. Neupatéh bèk. Nyan Teungku Imum tanggong jaweueb droeneuh. Neupatéh bèk. Peue makna lôn peugah, "Man ra'a munkaran falyughayyir biyadih." Yadih nan putra keumampuan, keukuasaan, keusanggupan, hana masalah teukeudi geutanyoe tham, wajéb tatham. Manakala takalon. "Falyughayyir biyadih." Ka tatham ngon jaroe, teunyata hai Teungku, jak cok babah moto, teujikheh di dalam seupôt Teungku. "Fa in lam yastati' fa bilisanih." Meunyo bit keubiet hai, nyang keuneuk udang Teungku-teungku, ka lagèe lôn Teungku neuhôi. Ilôn barangkaban lôn diyuek kheun keu ureueng hana masalah. Sabab ilôn hana yo Rasulullah keuneuk bu Teungku. Doa leh. Ho, nyoe lôn peutrang biôk bak Teungku cit deungoe. Ilôn pat nyang lôn khutubah, pat nyang lôn peugah haba, hana yo lôn sagai reuloh keuneuk bu Teungku. Peue muphom, hana hôi lé singoh, meuteugasa-gasa that lôn peugah. Hana hôi tan neugri. Kon peureulèe that. Jadi beuke yo tu. Sabab lé Teungku nyang model nyan hana dipeugah bahasa gasa-gasa, ulôn tuan, ulôn tuan geupeugah haba gobnyan. Pakon yo geuhai hôi lé, aturan kana 120 teuk Jumat ukeue. Wak jak peugah gasa meuhanti hôi lé. Nyan Teungku, bak lôn hana cocok. Man kira-kira nyang cocok meunan, jak aju kiban beurot man. Ilôn hana. Meuseu lôn peugah bit keubiet lagèe huköm Allah sehingga hana hôi lé, sehingga beutan neugri. Peumurusan that man. Ya, ban sabab na Teungku model nyan lawét nyoe Teungku. Bak lôn ideh lôn lé laju Teungku hai lôn Pulo Blang asli. Kon asli, hinan asli mak aneuk miet. Na Teungku sidroe geutawarkan hai padé bi seudeukah khutubah Jumat. Hinan gampông droen. Bak kamoe nyang ka biasa 200 ribèe Teungku, nyan 50 ribèe keu minyeuk Honda dari Gampông Beusa ataupun dari Peureulak ataupun dari Beurandang ataupun dari Mata Ie ataupun dari pat mantong neujak, nyan 50 ribèe sang kamoe kira seb. Nyang 150 teuk, 50 ribèe keu rukok. 100 teuk, nyang 50 teuk ilèe keu eungkôt, gulèe sitangke, breuh sicupak. 50 kon ka seb. Oh, hai seb. Ma 50 teuk nyan keu poya-poya. Kira-kira na seb ka 200 ribèe? Ka seb. Nyang keudum nan, oh, hanjeuet teujak ai Teungku kamoe meunyo dum nan seudeukah. Gasa Teungku lôn jaweueb. Meunyo model-model nyan Teungku, Teungku neuceue nan garéh mirah, siumu-umu ingat, bèk deuh meubulèe mata deh keunoe. Meunyo deuh nyan ngon boh soh tapeuduek muka keu lôn. Pih singoh hana hôi lé model-model nyan Teungku. Hanjeuet geujak ngon 200 ribèe pukai wang keu, ka meunan tantang. Hai gasa that Teungku lam masjid, hana peue biôk. Allah geupeuamphon sidroe bak meukeusut göt tapeugah nyoe. Nyan bèk na tipe geutanyoe nyang beuet di dayah, bèk na utak péng. Péng nyang na lam ulèe péng, hana ibi péng that jan kuat ceuramah, hana ibi péng that jan kuat dong imum, hana ibi péng that jan kujeuet keu bileue. Nyang model-model nyan ku imum neucék aju nyang nyan. Na model peukateun model nyan la awai aju neugaréh mirah neucék, cék, cék. Jibèk neubi aju neu tiga kiban. Nyan ban. Ka trang neu, eh? Ka, kan? Nyoe nyang beungèh-beungèh nuntut neumeurumpok pribadi ngon lôn. Nyan. That gawat Teungku nyan. Beungèh teuh nyang geupeugah haba neumeurumpok pribadi enteuk. Nyan, meunyo kira-kira nyan nyoe bèk neumeurumpok, meubulèe mata neubèk deuh malèe na sabab. Hadirin sidang jamaah salat tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mungken sibagoe naseuhat ubit Teungku. Maka lôn sangat lôn apresiasi Teungku. Peue teuma lôn apresiasi? Saboh buet nyang pernah geupeubuet di ureueng syik geutanyoe, keupala gampông geutanyoe, geucegah mungkar nyan. Karena tidak takut, nyan keuh meunan seubeunaroi peumimpin Teungku. Dan itu bahagian daripada misi HUDA. Himpunan Ulama Dayah, teungku-teungku beuna lam pike geuh meunoe cara udeb di masyarakat Teungku. Bèk beumeucéh gobnyan jak ikeue keudeh barô geudukung. Meunyoe gob jak laén ikeue han geudukung. Nyan di teungku pulan nyan. Allah Tuhan. Beudeuh nan gobnyan barô geutem jak, meunyoe deuh nan gob han geutem jak di teungku amphon nyan Teungku. Nyan teungku-teungku bèk lé sôk kupiah model-model nyan, cok kupiah cacah lam leubeueng ju keudeh. Keupeue teungku nyan, teungku hana mampu meusapeue pih nyan. Ilôn hana mayang-mayang, nyang lagèe nyan teungku neupatéh han, neutanyong bak ulama singoh nyoe meunan bukon tapeugah nyan. Teungku-teungku nyang mantong na sifeuet angkuh, iri hati, dengki, seurakah, keupeue teungku? Nyan meunan contoh. Ho ka tanyoe. Kamoe meugeudeungoe tan-tan bak tokan. Ho ka teungku. Apresiasi geutanyoe kepada pemimpin geutanyoe nyang geutem drop awak piep sabe teungku nyan. Ha? Ha. Ulôn awak-awak luwa meusti jak piep sabe keunoe gampông tanyoe nyan neumat neuseupot bak aspal bak geuchik, ngon drop droe neulông-lông lông jak. Bèk yo nyoe, bit lôn peugah nyoe. I kamoe nyoe HUDA, Himpunan Ulama Dayah, setuju that meunan. Bèk yo nyoe, le teuh tanyoe kai Rantau Panyang nyoe. Beutak keudeh na sidroe dua enteuk nyang han geutem jak meunyoe kon gobnyan ikeue bah binan keudeh bèk neujak kira nyang aneuk miet sakét ulèe. Ha, meunan, kan? Kan ka meunan ku? Nyan neudukung pakon, nyan keuh nyang geuyue di Allah, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa," bunoe tulông meunulông dalam peukara baik dan takwa kepada Allah, cit göt. "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan," bèk na ureueng jak bela, jak peugah hai keu peuneuk po nyan jeuet lagèe nyan desya teuh. Na huköm ipai, huköm neugara. Keupeue huköm neugara lé deungoe? Pane teumé jak huköm neugara keunoe beurandang teungku. Meu'èt idi han sép huköm. Sama dengan teungku meutuah sidang jamaah. Kalaulah itu perkara mungkar, maka saban-saban geutanyoe dukung. Bilalah itu pekerjaan ma'ruf, sama-sama cit tadukung untuk tapeukong. Meunyoe memang pekerjaan nyan brok, sama-sama tadukung untuk tapinah, tapeujiôh, talét, bèk lé deuh meubulèe mata api model-model nyan keujadian. Nyan aneuk-aneuk miet nyang duek, aneuk-aneuk muda nyang duek-duek bak keudè teungku nyan, neumupakat mandum-mandum, neupeugöt aturan. Meunyoe meurumpok meu'èn domino chip bak keudè, HP teuphok, ureueng teulet. Hanjeuet duek lé inoe. Nyan meunan dua. Na awak kheun lam kawan, teungku nyan langsang beuho that. Ci yue jak geuh meukeutijeuet tan. Ilôn nyan na beudé, singoh lôn teujeuet teungku, mah na beudé. Watèe neuk poh di tanyoe, ka di poh na beudé. Teumat-mat lé beudé putra. Ka hana sapeue pih, jak nyoe laén. Mam nyan hana sapeue na kan ti teupuak tu kan. Sama dengan beusaboh, beumeusaboh geutanyoe. Ka meunan teungku. Fa illam yastati', lôn sambông biôk teuk daripada mungkar. Meunyoe teukeudi biet fa bilisanih han mampu teungku, hai deungoe keu prip, tapeugah, tapeugah laju. Iji buet droe teungku, oh, kiban cara? Geupeugah lé Nabi, "Fa illam yastati' fa biqalbih." Tabeubeungèh ngon até, beuna beungèh teuh. Bèk jak tanyong hai, kabi saboh bé. Jak lakèe saboh bé bak jih. Nyan habéh teungku, meuramah teungku. Dia tak ka teungku Mukhtar teungoh lakèe-lakèe saboh bé. Nyan 12 pah teutekat teungku. Nyan contoh, hanjeuet meungon, beubeungèh ngon até. Pakon sabab geupeugah nyan lé Nabi, "Zalika dha'ful iman." Nyan seuleumoh-leumoh iman nyang na bak ureueng teungku. Keutika ikalon mungkar, buet jeuhet, buet maksiet, beungèh di. Kon justru galak teungku. Jadi, hana bah na peuroh tanyoe sagai beungèh tu. Watèe peuroh tanyoe, kai tanyoe-tanyoe tam beungèh lé. Nyang model droeneuh mak lagèe nyan cit. Abah na peuroh droeneuh meuupat. Beungèh, bangkai peuroh droeneuh meuupat. Kapah laju. Kok göt ka ngon ni droeneuh. Nyan model-model nyan teungku dosa rayeuk that. Hana amphon, hana fadilah Ramadan, hana faedah puasa, hanya sebatas hék tatheun deuk tatheun grah, sebatas leupah wajéb sagai, tapi an pahala meubiôk tan. Ka abéh nyan. Nyan kira-kira teungku bèk yo neuh, bak beutôi beusaban tameupakat. Karena pakon? Kamoe dari Huda malam nyoe. Seubeunarnya kon kamoe mandum donya Huda teungku nyang pernah-pernah duek i dayah mandum Huda. Himpunan Ulama Dayah Aceh. Na beuet Aceh? Na. Na duek i dayah? Na. Padum uroe? 2 buleuen teungku. Ah, até cit. Hana meucéh keudéh nyang 10 thon teungku. Ha, ilôn teuk 5 buleuen geupasi di ureueng nyoe jeuet cit. Ya, ban. Sama-sama teuh tameupakat, tameusaboh teungku sebagaimana perintah Allah. Bagaimana perintah Allah? Jangan kita bercerai-berai. Bèk lé geutanyoe tameucre-bre teungku. Bèk teungku balèe nyoe beungèh keu teungku balèe jéh. Di teungku balèe jéh ilhab lom beungèh keu teungku balèe rot noe. Di teungku balèe rot noe pih hamé geu-eu le that murit balèe rot déh. Ka geuboh guna-guna. Peue kurajah éh mi éh jén puléh nyoe hai teungku bèk teuka laén, oh, pocut di barat. Keunoe neuteuka nyoe pat rumoh hamba neugoyang gayée. Beubèk lé na aneuk beuet meusidroe pih tinggai beujijak bak kèe mandum. Nyan model teungku lagèe nyoe tu. Malèe na inoe om nyan. Beungèh, ka keuh duek meurepet. Ya nyang jeuet sihé, boh sihé. Oh, meudoa hayeu that, gohlom maté sabab. Nyan nyang maté ku imum awak-awak meusihé neumat bak kipèk bajèe. Ha, ka maté, na reman dah. Tanyong, kutumbok sigoe kiban. Tanyong, dia maté. Dia udép iboh bak-bak geutanyoe, ya tu. Ha. Nyan na nyang model nyan bangai ureueng, ék nyoe ka maju HP ka Android teungku, ureueng mantong tituet. Hai HP ka Android nyoe ka hayeu ka. Tapi pikiran ureueng na nyang mantong HP tetot teungku. Tuet, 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 tuet. HP ka Android, itanyoe mantong teutun hana mampu pih kan? Meunyoe HP ka Android tamat, ulée-ulée awak mat HP Android, beu-Android sangen. Kiban phon beumaju bacut. Kiban maju nyang kon-kon jih, bék lé ngon mantong ngon kurajah-kurajah, ék miet, ék jén puléh nyoe, bék lé teuka laén. Nyata nyan hana peureulée lé boh jih keudeh, hana pat pakék teungku. Meunyoe phit cit bit ampuh-ampuh eunteuk tayue teh bak-bak teungku kan? Tayue teh bak-bak teungku ék seh. Na nyang model nyan. Hai dah pakai nyala lam puasa nyang meudaleh ngon uap teuga that lagot. Jualan sore untuk berbuka, jualan berbuka. Nyan pih ka teupèh até keu ngon. Meja jih teuga that lagot. Ka beudôh bawai bacut singoh poh-poh 4 beungoh, sigohlom seumayang suboh. Jak ceue beuh. Ya, peunoh ngabek lagot lé singoh, ngak lagot bak geutanyoe teuma. Ada soalan manusia masih seperti itu. Nyan mantong kon buet lé teungku. Meunyoe nyan mantong, ka kon lé buet. Ka abéh. Maka, untuk singkat watée teungku, biôh teuk lôn tuan peusampoe. Malam nyoe kamoe daripada tim Safari Huda, Himpunan Ulama Dayah Aceh, PC, yaitu pengurus cabang Rantau Peureulak. Teuduek-duek teupike-pike teulakée idhin bak ayah, sabab ketua PC Huda Rantau Peureulak, ayah geutanyoe bersama nyang pat. Kemudian seterusnya ubena yang lain-lain daripada pengurus, itu adalah seluruhnya daripada alumni-alumni dayah teungku. Nyang hana meusaboh, artinya saboh dayah tok, artinya mandum dayah. Jadi bék lé na unsur isme geutanyoe teungku dalam udeb bermasyarakat. Bék di teungku Blang Bladeh, han ék geumeungon ngon teungku Tanoh Mirah. Di teungku Tanoh Mirah, han mé meugeu-eu pih di teungku, peue nan ni saboh teuk. Peue nan tu? Oh, Samalanga, han ék geu-eu gobnyan. Sehingga meukelompok-kelompok di teungku, hinoe saboh kelompok teungku Samalanga, hideh saboh kelompok teungku hana meupat. Hana meupat gobnyan. Saboh teuk ideh ka hinoe, saboh teuk ideh ka di Tanoh Mirah, saboh teuk ideh ka di Blang Bladeh. Geupeuteubiet fatwa hinoe lé teungku hinan. Peue kheun? Sembahyang taraweh itanyoe sepakat 23. Geubeudôh teungku jih. Karena gobnyan pih han geutheun talo geupeugah, adak lapan pih jeuet. Geutheun kon. Teukheun teungku jih, adak hana meusaboh rakaat pih jeuet. Ha, teungku jih. Lhée boh utak teungku, lhée boh macam keuputusan. Masyarakat nyang tan-tan beuet meubangai tu, lagée mi keueung ho kujak ikée. Sang bak 23, treb that, pulang lagée that nyoe, meusti imum taraweh cukôp lagak. Na lagak lé tu. Neujaweueb, ha, nyang keu teupeu teupeugah bang droeneuh. Mangat taseumayang taraweh hana putiak lét keudeh. Na ladôm ureuëng lagée ureuëng lét hana muphom lét. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Makmum en ha ka trok. Bismillah. Droe-droe lom. Kenapa kon 15 terakhir teungku nyang keu peuté nyang ka hana teuoh lé, nyang ka mubée-mubée tanoh teuk nyang jak seumayang taraweh. Nyoe mah cakap mi bék beungéh neuh, ilôn lôn peugah lagée na. Nah, nyang muda, pane na gadoh sibok, nyang nampu sibok. Nyang paruh baya ka meuteuoh meudaleh ngon nyang mita péng bloe bajée barô aneuk miet. Aléh nyan tujuan udeb, hom. Kabeh nyan nunggu. Maka bék na seubeunarnya daripada program-program salah lagée meunoe. Peue salah? Bék na kaco balo, beusaboh kheun tu. Nyoe tujuan Huda teungku. Geupeuna Himpunan Ulama Dayah di Aceh nyang peurtama beumeusaboh, beusapeue kheun, beusapeue pakat. Beumeusineusab lagée meudoa, nyoe ban integritas Gerakan Aceh Merdeka jameun. Ka nyoe lah. Beusapeue kheun, sapeue pakat. Beumeusineusab lagée meudoa. Hana nyang seungét, hana nyang kureueng. Hana nyang leubeh, hana nyang teuleubeh. Muphom peue atra, ateueh nan göt sama-sama dukung, ateueh nan kon sama-sama pinah. Nyan barô arah teungku. Peue barô arah? Nyan barô béreh. Nyang putra takeumok peugah. Ka nyoe apa sik ka? Nyang putra taneuk peugah. Dumpeue até. Nyoe kan aneuk miet hai tem seumayang taweng klep pruet pi meurusan ngon ayah. Ayah pi saboh macam. Meuti'oh tan seumayang. Lakoe, mau neuk jak teuma Teungku. Ya. Maka tujuan Huda kita bersatu Teungku. Untuk sama-sama kita menegakkan segala kebaikan dan kita sirnakan segala kebatilan. Hana tujuan geutanyoe tajak vonis-vonis ureuëng dalam pergerakan Huda. Hana tujuan lé geutanyoe taneuk kesampingkan sidroe-droe golongan dalam misi dan visi Huda, melainkan geutanyoe tameusaboh tacok toh nyang gét. Sebagaimana titah Rasulullah. Bagaimana Rasulullah meninggalkan bagi kita dua fatwa besar, artinya dua mukjizat daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah. "Ma in tamassaktum lan tadillu abadan." Soe sibarang gasoe jitem umat kong teugôh han dimeucre-bre, maka adalah baginya itu kemenangan, baginya itu keselamatan, baginya itu kebahagiaan yang kekal abadan abadi. Mulai daripada udeb bermasyarakat tentram, aman, sentosa, hingga kembali geutanyoe ke hadirat Allah dengan beroleh balasan syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Teungku bandum sidang jamaah. Bék na geutanyoe darek lagée umpama Abdullah bin Ubay bin Sulul. Ha, Teungku. Lam kitab Khulasah Teungku Hidayah ka na meuceukat Abdullah bin Ubay. Namanya itu adalah Abdullah bin Ubay bin Sulul namanya. Munafik pertama Teungku, sehingga gagalnya kemenangan pada tangan orang Muslim ketika perang Uhud, itu sebab karena mereka berebutan dengan ghanimah-ghanimah perang. Otak pelaku pertamanya adalah Abdullah bin Ubay bin Sulul. Geutanyoe bék roh daripada golongan Ubay bin Sulul. Nyan penting Teungku. Ateueh nan gét neudukung, ateueh nan beutôi neuteurimong. Ateueh nan kon, sama-sama tapeugah kon. Ateueh nan nyoe, sama-sama takheun nyoe. Semoga Allah neubri beurkah udeb geutanyoe, donya dan akhirat neubri seulamat, neubri bahagia. Ujong daripada beungoh Ramadhan, geutanyoe tapeuroleh titel takwa, artinya senantiasanya geutanyoe gleh beureuséh daripada segala dosa. Maka Teungku, Biôk peusan ulôn tuan. Mak, neudeungoe biôk. Nyang teungeut neupeugoe, mak. Neupeugoe ngon nyang teungeut. Nah, lôn peusan bak droeneuh. Nyoe biôk, akhé haba ulôn tuan. Kiranya dalam sembahyang, supaya geutanyoe mangat khusyuk, Teungku, lôn teumeung rahasia biôk. Meunurot lôn rahasia, Teungku, mungken meunurot Teungku-teungku nyoe kon lé rahasia. Tapi meunurot lôn nyoe rahasia. Kenapa soalan geutanyoe dalam taibadat hai tem khusyuk, Teungku? Mek mot até teukeunong keudeh-keudeh kon, teungoh seumayang teuingat bajée lam ujeuen, teungoh seumayang teuingat ék pabéh ie cindoi di aneuk miet nyoe. Karena bak geutanyoe rayeuk sifeuet wéh weueh, Teungku. Maka bagaimana solusi supaya geutanyoe bék na wéh weueh lam seumayang? Insya Allah, dengan iktikeuet beutôi daripada pendapat yang disebut oleh Imam Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, bagaimana beliau sebutkan, bacakan olehmu akan sekali surat An-Nas. Nyoe tuan agak timang pah nunggu bahasa nyan, ka bom mecut. Baca olehmu akan surat An-Nas sekali. Kheun surat An-Nas sigoe, watée ka geutanyoe dong berdiri betul daripada hendak geutanyoe takbiratul ihram. Dong. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Meunyoe peureulée neukalon lam kitab Sirus Salikin, nyan na geuseubut sinan, kaifiat a'malil zahirah minas shalah. Nah, sekitar halaman 113, bék na salah ulôn tuan. Ha, bék enteuk han patéh gara-gara salah halaman lôn peugah, neu-eu keudroe na halaman. Kaifiatil a'malid zahirah minas shalah. Nyan geupeugah Teungku, bagaimana tata cara pelaksanaan sembahyang yang sebenarnya secara lahir. Sehingga Teungku pada kemudian daripada lepas droeneuh geutanyoe kheun, "Qul a'udzu birabbin nas" nyan sigoe, geutanyoe beuet lah jaroe. Pas berbetulan jempol dengan telinga bawah, kemudian dibukakan selebar-lebarnya menghadap bagi kiblat. Watée pas berbetulan jaroe hinoe baru tateukeubi Teungku. Seraya pada ketika sebelumnya kita berkata, "Usalli fardal usalli fardal, apa saja, baik maghrib, isya, subuh ataupun asar. Baru takheun, "Allahu Akbar." Nyan meunan. Geuyue peuduek bék u yup pruet meukroh, bék rot wie, bék rot uneuen. Ateueh lambung mandua lambung nyan meukroh huköm. Bék cit neupeuduek nyan meunoe. Ladôm na nyang meunoe ka model lawét nyoe seumayang. Alèh pané syariat. Oh, syariat gob mungkin geuh tanyoe hanjeuet tu. Ha. Nah, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Roh puam-puam dah peuduek. Keutak gram teuh taeu teungku yak ba-ba khilaf lam masyarakat umum. Bak nèk, bak ma teuh kan tanyoe hana model nyan seumayang teungku. Ka nyoe lé, na gata lôn peugah. Bah peugah that ai keudeh. Sabab nyoe siaran langsung ngon ieu di awak Rantau Panyang mandum. Nyan hana seunang até jak u rumoh keudeh tu. Ka nyoe bak lé lôn panyang seubeunaroi. Ha. Ya? Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hai roh ku hai tem paih teungku. Meunyoe roh dong sampéng ureueng nyan hai tem kucok. Nyang keujeuet ija nyoe kan yak peuleumah malém teungku. Nyoe ija lôn ba nyoe bèk neupiké dong ngat deuh malém ku misal nyan kan teungku kuleueng-leueng hinan lôn keudroe ku. Ha, tem seumayang bèk mèk mot até. Kan yak peuleumah malém nyoe teungku. Ha, that droe neupiké lôn ureueng malém kon. Lôn tiek hinan-hinan keudroe lôn bèk co pikeran lôn ngon gamba-gamba nyoe. Neupeurati sigoe-goe nyoe gamba musala geutanyoe teungku, kadang-kadang ada bentuk warna dan gamba patung bahkan. Neu. Meuseu untuk rencana neutanyong na contoh teungku, nyan SMS pribadi enteuk. Lôn peuleumah, lôn ba droe-droe, lôn tunyok bak mata nyan, pat cit eu nyoe bukon. Nya, meuseu na nyang hana patéh ka? Jadi, nyoe tujuan, kon tujuan yak peuleumah malém baron. Habéh nyan ho ka reukai. Ho ka nyan? Kan khém teungku ho ka. Kon ka nyan lé. Paki ka. Takheun. Berbetulan tangan hinoe baru takheun takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bèk ka han trok. Ka han trok. Nafah eh. Nyan that teukarat meusumpah maté. Allah. Na yah ék deungon gong thon niet lam até. Ha. Hai lé, geukarat lé laén lom teungku. Itulah proses sebab hai tem khusyuk lam seumayang teungku. Nyan Syekh Mat nyang lôn muphom. Neukheun qul a'udzu birabbin nas lôn ulang sigoe teuk. Kemudian daripada lepas solat daripada setiap Ramadan, bahkan daripada setiap lepas solat daripada wajib pada bukan Ramadan, senantiasa teungku neumeudoa sabe-sabe bèk tuwoe. Peue ta doa? Peusan daripada gurèe. Peue neupeusan? Doa nyan, "Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar." Ya Allah, neupeumeurdeka kamoe nyoe mandum dan seluruh ureueng-ureueng chik kamoe mandum minan nar, daripada apui nuraka. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Nyan bèk tuwoe neumeudoa sabe. Seumbari geutanyoe hana pré tameudoa keu ureueng chik teuh deungon doa-doa Allahummaghfir lana, supaya mangat bèk udép gasien papa ruyang rayo phang po hana beureukat teungku. Demikian dan sekian nasihat singkat. Pada makna huda, sekali lagi kami simpulkan bahwa tugaih geutanyoe daripada huda nyoe tameusaboh teungku untuk tapeudong kebaikan, tapeujiôh, tatulak daripada segala syubhat dan kemungkaran. Bèk na geutanyoe daripada ureueng nyang meucre-bre, nyang sehingga geutanyoe hana geubri rahmat di Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirul kalam, mari saban-saban geutanyoe meuseulaweuet keu Rasulullah, dan meudoa cara geutanyoe beubeureukat nibak malam nyoe. Meunan cit ubena teungku-teungku nyang na di Rantau Panyang beumeusaboh. Beulagée ban meudoa untuk geutanyoe peukong syariat Islam nyoe, untuk geutanyoe peukong pengajian-pengajian nyang na di teumpat geutanyoe, untuk geutanyoe tulak daripada segala syubhat-syubhat yang dapat membuat kegilauan dan kekacauan daripada ibadah-ibadah geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan sadiqa wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا، يا الله، برحمتك ورضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.